menjelaskan tentang etika batuk. Yang perlu dilakukan ketika batuk: tutup mulut ketika batuk. Jika tidak memiliki tisu, kita bisa menggunakan lengan atas untuk menutup saat kita batuk. Jaga jarak saat batuk. Jika menggunakan tisu, buanglah pada tempat sampah. Tetap menggunakan masker saat batuk. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau gunakan hand sanitizer. Setelah batuk, bersin atau membuang tisu. Jaga jarak dengan orang lain minimal 1 meter. Jaga sirkulasi udara agar lingkungan tetap sehat. Jaga kesehatan tubuh dengan istirahat cukup dan makan makanan yang bergizi. Batuk boleh, tapi etika wajib. Etika batuk kecil, manfaatnya besar untuk semua.